Borlangso basa teron arong lokhimon karcho mesen pen sai pachun pon longlu. Number 2 Nilip MSC constituency ke parlo Borlangso basa teron arong lokhimon karcho mesen pen pachun ponno. Niphai ke thom pen niphai trok sayang deng lokhimon karcho asai amoton lahin lo. Thang niphai ke thom por phai trok search parju por phai trok rachitim adap guru chiparju. Por phai trok si adap man peng choklim pen guru po pindeng pu pajir pon po. Por phai ner kebra chitim adap honjeng jangthir sumlek kachilar. Por phai kithom anikang sam lokhimon karcho. Ada por phai kithom apor kangthir mithek kiprin mate jogyo kipi. Pli adap mena jongjong adovan amilur chepaklar ponpo. Por phai phora chitim adap. Paipo phan manpeng choklim pen chardom pon lopo. Niphai trok suriniran kora trok arni lokhimon don chingrum doan along aron chinghon pen khidat chehodai ponpo. Kilong thek an ason amung pipajir pon. Por phainer kebra chitim adap lokhimon akai alamo hok aron mai chithan chimum ponlo. Labangso sai along lokhimon lunjir ketok kilun abang phu bang phiatum chitong dun pen ason alam thi nilitum apirang ke pen chithan chimum ponlo. Kibang jilang awe kimia tum kupuson si ke paprang nang jima lahai hai alam sitami than pajir mi ponlo. Tangte lang litum pen le klar dakalam the arjupon sinang Borlangso pen Roland killing news text report P News 7. Non bir tang ton pen RJ pen non thang tron jo por pen non pa adap akang thang ana lokhimon karcho asai ajai mega putha nang list ame than pojima lalo jadi tu thang tarik ke thom adap por phai baji phora chitim pensi ni tum thurlo la pen polo tang te thang ke thom ko pima ke talon nang je anabang ke ni tum apora ting ben sar chupon la pen thang tarik please tami la som thak lo nilitum la bang mote asap su thur peda picture lo la bang ke 4:30 mate baji pira minute thong ke ba por nilitum la an thur pon pen sini nilitum karcho nangya sayang deng an sitami nilitum pachun pon la pen thang tarik pho la sitami nilitum asek pia katalon along nilitum baji phora baji pho la ke nilitum karcho asayang deng lo la sila pen aprang chot baji lira midin ingkoi lana por lomben thur pon sinilitum karcho sayang dengan sitami nilitum pachun pon la sondak thaksi pini thang tarik trok hok arona mai kangni apor long sitami tum risoi jang hoi pen nilitum ada bapor thur da prang pen sinilitum sonsuri sai tami pachun pon lo joro lo tante na to labang so mai phu chon ban do lo nili na tum phan inunu te thi asap na tum phan ka jupon ma kachi nai kenang so lab posina tum ka jupon na to labang so group lo risoi ja bang ko an ba ka phai do lo la pen la na tum la thang ke thom pen thang trok an non na to an ke doji bang thang trok sian lo la so ke doji apu thang tum ki chu ma me ke the ke ding ka chira pa chi tu do ma ba na tum rong pe business mesen tum na tum phan labang so lokhimon ka cho ja me juje sek ang bona tum chu ino bula pusonang ke rab dong ban do ban ang le labang so lam than pho yima to pini nili lam than thea prang ninga che thei krusar khoning handshake anam lokhimon astami akiro pilo asi pini thang truck ajai megalong nili phan lam than tha ko ajai megalong nili tum phan group ke dualong nang ka chirap dun mate ke the ke dinga tum pen pukave puwai fis tame ladak rong isi
ladak ne tumrong si akorte injera tum nang ki pi nang ki pajir dum ben si bangso sayang deng pachun panang Tang te pinya birta lan sing toni koklo, dumi thak ni kurang thu kardong.